Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Alazas Chakwera ndi boma lawo Akana zomwe anayankhula Hellen Buluma. Lachitatu pa 23 November mchaka cha 2022 wachiwri wamkulu wakale wa nthambi ya National Oil Company of Malawi NOCMA Hellen Buluma anakawonekera ku komiti yowona za udindo ku nyumba ya malamulo ya Public Appointments Committee PAC mu mzinda wa Lilongwe, komwe anakayankhulako zambiri zomwe zikusonyeza kuti ku Bomaku makamaka ku ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna OPC kukuchitika zakatangale kwambiri ku nkhani yokhuza kagulidwe kwa mafuta mdziko muno. Kumeneko Hellen Buluma anakambako zambiri zokhuza mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna akole zamba zomwe zikusonyeza kuti mayiwa ali kalikiliki kutsogolera kuchita zaziphuphu ndi katangale pa nkhani ya mafutayi. Ena omwe anatchulidwapo kuti akuthandizana ndi mayiwa pochita zimenezi ndi Afonso Chikuni womwe ndi mlembi wamkulu ku nduna yowona za mafuta ndi magesi. Koma boma layankhapo pa zomwe analinyazisazi ponena kuti Hellen Buluma ndi omwe apangisa kuti vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno lifike pa indeyinde. Poyankhulapo lachitatu omwe ali mlembi mu nduna wa mafuta ndi magesi Afonso Chikuni omwenso ndi membala wa bodi ya nthambi ya NOCMA anati Mayi Hellen Buluma ali wamkulu wa nthambi samafuna kuvomereza kuti dziko lino lili pa mavuto akusowa kwa mafuta, ndipo izi zikuonekera ndi mmene apangira zinthu zawo. Achikuni anatinso ngati boma pofuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafutali lakhala likulangiza mlembi wa nthambi ya NOCMA kuti isinthe njira yakagulidwa kwa mafuta, ponena kuti njira yomwe amagwiritsa ntchito panopayi yomwe imadalira ndalama yakunja ija imatchedwa kuti forex sikuthandiza. Ataonekera sabata imeneyi ku nthambi ya PAC ya nyumba ya malamulo Hellen Buluma anatsimikiza kuti amayi Helen zamba womwenso ndi wapampando wa bodi ya nthambi ya NOCMA akhalako wakakamiza kuti apereke ma contract obweretsa mafuta mdziko muno kuchoka kunja kwa kampani zomwe azambawo amaziziwa okha. Buluma anatinso kampani zomwe azamba amauza kuti azipase ntchito yobweretsa mafuta mdziko muno zinali ndi madobadoba ambiri zomwe kwa iwowa akuti ndi kuphwanya malamulo komanso kusatsata ndondomeko zakagulidwe kwa mafuta mdziko muno. Madobadobawa ndi monga Eva Kamwangala womwe amakhala mdziko la South Africa komanso wina yemwe akungotchedwa kuti chief wochoka mdziko la Nigeria koma ndi agent wa company ina yogulitsa mafuta mdziko muno yotchedwa 700 Oil and Gas. Buluma anapitirira kunena kuti Hellen zamba anasokoneza polowerera pa mgwirizano womwe Chakwera anaupeza mdziko la United Arab Emirates UAE atakambirana ndi company ya Abu Dhabi National Oil Company pa nthawi yomwe ankapita ku msonkhano wa United Nations mdziko la USA. Kwa iwo akuti mgwirizano unali wa boma ndi boma ndipo sipamufunikira akatchali ngati achina chief ndi Eva Kamwangala. Komatu achikuni akuti zonse zomwe anayankhula Hellen Buluma ku nyumba ya malamulozi ndi zamkutu komanso nzaboza popeza boma limafuna kupeza kampani zomwe zingabweretse mafuta mdziko muno ndi kumazilipira kampanizi kudzera m'makwacha. Iwo akuti Hellen Buluma anaonjezera migwirizano kwa miyezi isanu ndi kampani zomwe zakhala zikupereka mafuta mdziko muno chaka chathachi, ndipo iwowa samaonetsa chidwi chofuna kulengezetsa kuti pakufunika kampani zina zibwere kuti ziyambe ntchito yoperekera mafutayi. Kumachita kuti bodi ya NOCMA yakhala ikuwalangiza iwowa kuti atero kuyambira mwezi wa Julai mpaka mwezi wa August mchaka cha 2022. Iwowa akutinso Hellen Buluma akhala kupempha okha nthambi yakagulidwe kakatundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA
kuti awonjezere migwirizano yawo, popeza iwowa ndi omwe amaziona wokha kuti ali ndi mphamvu yochita ziganizo zonse ku nthambi. Pokhala kuti dziko lino lakhala lili pa chipwirikiti chakusowa kwa mafuta, bodi ya NOCMA inapempha a Hellen Buluma kuti apange machawi wowonjezera kampani zina kuti zibweretse mafuta motsata malamulo mdziko lino. Komatu achikuni akuti a Hellen Buluma anakana kutsatira malangizo ndipo anapitirira kugwira ntchito ndi kampani zakale zomwezo, zomwe iwowa ngati mmodzi wa anthu omwe ali ku board ya NOCMA amadabwa nazo kuti kapena akupangira kuti eni a kampani zimenezi amamvana nawo. Achikuni akukhulupiriranso kuti kukana kwa Buluma kuti alowe mu mgwirizano ndi kampani zonse zomwe amozidwa kuti akambirane nazo zikuonesa kuti samathandiza boma la dziko lino pofuna kuthetsa vuto lakusowa kwa mafutali. Kwa achikuni akuti zonse zomwe anena a Hellen Buluma ku komiti ya park ndi zaboza, ndipo kuchosedwa kwawo pa ntchito kunali kutsatira mchigamulo cha wamkulu womva madandaulo a wanthu Ombudsman Grace Malela. Popitirira ndi kutsimikiza kuti zomwe anayankhula a Hellen Buluma ku nyumba ya malamulo zija ndi zaboza, achikuni akuti ali ndi zonse zomwe amakambirana ku mikumano ya board ya NOCMA popeza amazijambula. Komiti ya park imayenanso kukumana ndi azamba komanso mamembala onse a board ya NOCMA pa tsikuli, koma anthu asanabwere. Wapa mpando wa komiti a Joyce Chitsulo anadandaula kamba kakusaonekera kwa anthuwa popeza ndiye kuti zinthu zina sizidziwika kuziko, ndipo anati aona kuti atani pogwisa ntchito malamulo a mnyumbayi aja mchingereza amachita kuti parliamentary standing orders. Ena omwe sanaonekere ku nyumbayi ndi aphungu a chipani cholamula cha Malawi Congress Party MCP omwe ni mamembala a komiti. Phungu wosungitsa mwambo Chief Whip mu chipani cha MCP ku nyumba ya malamulo a Jacob Hala yomwenso ndi nduna ya zamaulendo anayikira kumbuyo kusaonekera kwa phungu ake ku komiti pa tsiku lomwe a Hellen Buluma amafunsidwa mafunso. Poyankhulapo Hala anati aphungu awo anamvera langizo lochoka ku ofesi ya Attorney General Thabo Chakaka Nyilenda lakuti mkumanowo unali kuti samayenera kuyitanitsa ndi a komiti. Aphungu okwana 12 ambali ya chipani cha MCP ndi omwe sanakhale nawo pa mkumanowo, ndipo omwe analipo ndi okwana asanu ndi anayi 9 omwe ambiri anali ochoka ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ahala akuti langizo lochoka ku ofesi ya Attorney General linali lachimvekere ponena kuti komiti ya park ilibe mphamvu zoyitanira anthu ogwira ntchito ku NOCMA, ndipo aphungu awo a MCP analemekeza lamuloli. Mlembi wa Malawi Law Society MLS a Crispin Gunde anasusana ndi izi ponena kuti komiti ili ndi mphamvu zoyitanira aliyense ndi kumva mbali yake pa nkhani yomwe ikukhudza dziko lino malingana ndi mmene malamulo oyendetsa dziko lino amanenera. Naye kaswiri wina pa nkhani za malamulo a Justin Zonzi anagwirizana ndi Agunde ponena kuti komiti sinalakwise komanso kuphwanya lamulo lililonse poyitana anthuwa kuti akayankhe nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kwa iwo akuti ndikufunika kuti nthambi ya malamulo idzifukula nkhani ngati zimenezi ndi kubweretsa poyera ndi cholinga chakuti kukayikirana mu bomamo kutheretu. Kwa iwo akuti boma la tonse likuonesa kuti ali ndi zolakwika zambiri zomwe akufuna azizibisa, ndipo ndi zokhumudwitsa kwambiri kuti iwowa akungobwereza zomwe anthu anachosera chipani cha DPP mu boma. Mbali ya Anyilenda akuti mlangizi wa bomayo sanalamule koma anangopereka langizo chabe. Aphungu omwe sanakaonekere ku mkumano wa komiti ndi monga Abot Phiri omwe ndi phungu wa kumpoto kwa boma la Lilongwe, a Leonard Malwanda ande ala pakati ku boma la Kalonga, a Patrick Bandawe ande ala kummawa kudedza, a Mike Mwawa ande ala kumwela chakummawa kusalima,
Atone Ngalande andala kumpoto kwa boma la Balaka. Aresho Zulu andala kumpoto kwa boma la Mchinji. Asamu Chilwa andala Mzimba Luwerezi. Simon Salambula andala kumazulo kwa boma la Mcheo. Ndi Collins Kajawa andala ku Lilongwe Mpeno Nkoma